Aasta nuorisotöötaja 2023 tiitli pälvis Birgit Sagar, kes on töötanud Ristiku põhikoolis huvijuhina 20 aastat. Suured teod Tallinna noortele 2023 võitjaks osutus aga In Video Games Jam, ehk kuidas hoida vaimset tervist läbi videomängude. Tallinnas kontrolliti 563 korteris gaasiseadmeid ning selgus, et 6 juhul 10 ei vastanud need nõuetele. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna noorsootöö tänu galal kuulutati välja 2023. aasta Tallinna noorte suured teod. Tallinna linnapea ütles tunnustusi üleandes, et iga suur ettevõtmine algab unistusest, aga selle nimel tuleb ka tööd teha ning töökusega on paljud tänapäeva noored meile kõigile eeskujuks. Suured teod Tallinna noortele 2023 võitjaks osutus In Video Games Jam, mis tõi kokku noored, et 48 tunni jooksul töötada välja vaimse tervise teemat käsitlevad videomängude prototüübid. No näiteks, mis probleemid? Ma ei tea, palju infot. Sulle antakse kodutööd ja öeldakse, otsi midagi, sa otsid. Ja sa ei tea, sa lähed raamatukokku, sa lähed internetsi. Sa ei tea, kus otsida ja sul nii palju mõtteid ja kogu aeg telefon hiliseb. Ema ütleb midagi, koolis öeldakse midagi ja su pea ei saa nii palju infot enda sees hoida. Elu on tegelikult nii kiire tänapäeval ja sul on erinevad võimalused ja sa isegi ei saa valida mõnikord ja sa mõtledki, kes ma olen, kelleks ma tahan saada ja see ongi raske. Tallinna noorte suured teod laureaadiks nimetati ka Tallinna linna volikogu simulatsioon, mis ellu kutsutud Tallinna noorte volikogu poolt eesmärgiga tõsta teadlikkust linna volikogu ja linna volinike tööst. Tallinna aasta noor vabatahtlik on aga Henri Olavi suomalainen, kes silma paistnud järjepideva ja pikaajalise panusega. Ma olen Rakveres pärit, tulin Tallinnasse õppima ja juba sellest ajast olen näiteks Pimedate ööde filmifestivalil käinud abiks, siis olen Tallinn Music Weekil käinud ja ka rahvusvahelise kaitseuuringute keskus erinevatel konverentsidel ning ma usun, et neid kohti on veel ja veel ja veel, aga need on põhilised kohad, mis siis tõmbavad iga aasta tagasi ja tagasi. Aga mis see teile annab päeva lõpuks? Päeva lõpuks annab hea tunde. Ehk siis võib rahuliku südamega magama minna ja tead, et jälle maailm on natukene parem koht. Tallinna aasta noorte ühendus 2023 on aga noorte keskkonna ühisus, kes koostöös Tallinna Haridusametiga korraldanud noortele tasuta keskkonna teemalisi sündmusi. Ja täna olla noor ei tähenda ainult meelelahutust, aga tegelikult see tähendab väga palju oskusi, teadmisi, aga võib-olla mis on kõige tähtsam, see tähendab soovi maailma parimaks muuta. Tallinna aasta noorsootöötaja tiitli pälvis Birgit Sagar, kes töötanud Ristiku põhikoolis huvijuhina 20 aastat. See tunnustus on kogu minu kooliperele, sest et ilma nende ägedate kolleegideta, ilma nende toredate lasteta, kes meie koolis õppivad, ei saaks ma seda tööd teha. Hiiu koolihoovis on tänasest kaasaegne õuesõppeklass, kus saab läbi viia erinevaid ainetunde. Paviljonis peetud esimeses tunnis tehti tossupommi. Õppetundide läbiviimine värskes õhus arendab loovust ning aitab teadmisi paremini omandada. Hiiu kool on üks kahest koolist Eestis, kellele õuesõppele ärgitav organisatsioon Huvi oma pilootprojekti raames õuesõppeklassi kinkis. Hiiu lapsed said uues klassis oma loodusteadmisi rakendada. Mis ülesande sa saite siin? Tossupommi teha. Kuidas see käis? No segasime suhkrut tomatiaetisega kokku. Ja siis puusime nanomeetrise, et saada teada, kui palju kordi peame seda segama. Õues õppel on nii palju eeliseid, et esiteks ta mitmekesistab õppepäeva, teiseks on näitavad uuringud, et nii õpilased kui õpetajad on õnnelikumad, kui nad saavad ka õues õppida. Kolmandaks ta aitab luua seoseid päris elu ja õpitava vahel, et kui me tuleme loomuliku keskkonda ja õpime neid asju, mida me muidu loeme ainult õpikus siin looduses või ise neid tehes läbi katsetades, siis see õppimine on sügavam, see jääb õpilasele paremini meelde. Hiiu koolile kingitud paviljoni hind jääb 10 000 kuni 15 000 euro piiresse. See on spetsiaalselt arhitektidega koostöös disainitud õuetundide läbiviimiseks. Koolidirektor ootab juba kevadet, et saaks klassi õppevahendite abil lastele looduse eluringi tutvustada.
Sellel paviljonil on tore võimalus koguda vett. Meil on lähiajal plaan rajada siia samma ka õppeaed. Nii et paviljoni näol on meil juba koht, kus vesi koguneb olemas. Ja kevadel tulevad ka taimed, kus seda vett kasutada. Ja kuidas siis saadagi sellest päris looduse eluringist osa. Hiiule paigutatud õppepaviljon on nii-öelda prooviklass. Kui lapsed ja õpetajad sellega rahule jäävad, saavad edaspidi ka teised koolid mooduli endale tellida. Mitmed koolid on juba huvi tunnud, nii et loodame parimat, aga nagu ma ütlen, meie jaoks on tegelikult kõige olulisem see, et mindaks õue õppima. Kas sellega käib kaasas klass, on juba kooli enda otsustada, et peaasi, et õue minnakse. Päästeamet saab igal aastal sadu gaasiavariide väljakutseid. Äsja Tallinna korterites tehtud kontrollist nähtub, et 60% kasutuses olevatest gaasiseadmetest ei vastagi ühel või teisel põhjusel nõuetele, ehk nende kasutamine on ohtlik. Jätkuvalt on ka elanike, kes on ventilatsioonita väiksesse vannituppa paigaldanud gaasive soojandi, seades ennast dušjal käies ohtu. Veidi rohkem kui pooled gaasiseadmetest Tallinna kodudes on potentsiaalsed ohuallikad. Selgub Tarbija Kaitse ja Tehnilise Järelevalve Ameti pistelisest kontrollist, mille käigus läbiti 600 pealinna korterit vanemates hoonetes. Muide kõige sagedamini peitub kurja juur üldsegi gaasiseadmega korteri ventilatsioonis. Gaasiseade vajab põletamiseks õhku, seal sees toimub põlemine ja kui õhku jääb puudul, siis hakkab vingugaas tekkima tuppa ja see on inimestele äärmiselt mürgine ja eluohtlik. Ja väga palju probleeme, miks ei vasta korterid nõuetele, ongi see, et nad on liiga umbseks ehitatud, et kas on pandud liiga tihedad uksed vannitoal ette, kui gaasisead asub vannitoas, ei ole avasid uste sees või ei ole terves korteris kusagil ventilatsiooni avasid. Arvukate puuduste seas tuvastati ka tõelisi vene ruleti mängijaid. Nimelt on Tallinnas veel ka neid kortereid, kus on gaasive soojendaja oma voliliselt teisaldatud väiksesse veed. Põhimõtteliselt sellistel olukordadel õnnetus on lihtsalt ukse taga. Ta ootab seda õiget aega, millal siis juhtuda. Piisab, kui keegi istub WC-s, gaasiseade toimib, uks on kinni ja seal juba võib inimesel mürgistusnähud tekkida väga kiiresti, mõnekümne minuti jooksul. Eelmise aasta jooksul sai aga Päästeamet üle Eesti pea 200 gaasiavarii väljakutset. Kontrollist nähtus veel ka, et vingugaasiandur puudub igas kolmandas korteris, kus see seaduse järgi peaks olema. Tihti peale inimesed ajavad segamine, et kui tal tavaline gaasipliit, siis põhimõtteliselt vingugaasiandurit te ei pea paigaldama. Samas kui teil on soojavee boiler, siis vingugaasiandur on kohustuslik. Samuti kui teil on tahkküttega kütteseade, et näiteks pliit, tahi või kamin, siis samuti vingugaasiandur on kohustuslik sellistes ruumides. Kõigil, kel on eluruumis mis tahes gaasipaigaldis, tuleb lasta seda kontrollida pädeval spetsialistil iga 4 aasta tagant. Tallinnas üles riputatud plakatid Hetk on tekitanud elavat arutelu kunsti ja selle vabaduse üle. Suur osa inimesi peab seda hirmutavaks ja kohutavaks. Teine osa leiab jällegi, et tegemist on kunstivabadusega. Kas kunstivabadus võib tähendada ka Tallinna lammutamist? Tõsi, esialgu küll kujutlus piltidena, mis on pandud üles just samade majade juurde, millest pilt jutustab. Segased tunded pigem, et aga nagu häiriv pigem. Inetu on see plakat siia üles panna, no mille pärast? Если будет война уже это самое ядерное, конечно, вот это останется. Abilinnapea Joosep Vimm ütleb, et kunstnikud Estokin ja Rebecca Barbus on saavutanud selle, et inimesed mõtleksid vabadusele ja selle hinnale. Mustamäe elanikud on aga linnaosavalitsuselt nõudnud lausa plakatite kõrvaldamist. Kuidas vaatavad seda kodumaja pilti näiteks lapsed? Kes annab neile täiendavaid selgitusi? Need kunstnikud selle eest ju ei vastuta. Inimesed, kes Mustamäel elab, üsna mõnigi eakas inimene, kes veel sõda mäletab, ise mäletab. Mäletab võib-olla mõni isegi mäletab Tallinna pommitamist. Ja see kõik ei ole nagu tore. Psühholoog Aavo Rein Tereping ütles, et kindlasti tekitab selline kunst inimestes ärevust. Ent kas seda tegemata peaks jätma või siiski tegema, sellele otsest vastust ei olegi.
kes on Londonis käinud, seal on näiteks üks Rodani selline üsna tuntud skulptuur Kalee kodanikud. See on ka üsna õõvastav. Mõnel kodanikul on poomisnöör kaelas, nad lähevad teadlikult surma. Ka seda vaadates võib öelda, et miks selliseid hirmsaid asju meile meelde tuletatakse. Aga selle mõte ongi see, et me peame teadma, mitte niimoodi, et maailmas ei saa meiega mitte kunagi midagi juhtuda. Estokin ja Rebecca Barbus on üllatunud nii suurest vastukajast. Vastukaja on olnud väga kirju ja me oleme võtnud selle suhtes nagu kõik vastukaja me oleme vastu võtnud. Et igal inimesel on õigus oma arvamusele ja oma tunnetele. Et meie ümber on nii palju, mille eest olla tänulik. Kas tahes või tahtmata on pildid inimesi erutanud? Keda vihastanud, keda üllatanud? Paraku tuleb meil nendega linnapildis leppida kuni 3. märtsini. Tallinnas ajaloomuuseumis on avatud Eesti esimese presidendi Konstantin Pätsi 150. juubelile pühendatud näitus, mis on avatud veel vaid kuni 3. märtsini. Seega kõigil huvilistel tasub kiirustada. 23. veebruaril möödub 150 aastat Eesti esimese presidendi Konstantin Pätsi sünnist. Tema juubelile pühendatud näitusel Eesti ajaloomuuseumis saab näha haruldasi esemeid, millest mitmed pärinevad erakogust. Tegemist on sellise väikse tagasivaatega võib-olla sellise riigimehe olemus, kes alustas 20. sajandi alguse oma poliitilist tegevust ja on istunud mitmetel toolidel. Võib ka nii öelda, et siia näitusele me oleme välja toonud siis põhiliste eksponaatidena toolid, mis pärinevad siis Pätsi suveresidendist Torulossist ja siis ka Pätsi Tallinna tööresidendist Kadriorulossist. Näitusel on väljas ka medalid, mis on seotud Pätsi presidendi ametisse nimetamisega ning kristallist karikas, millele on graveeritud tema enda portree. Sellel vaasil on jälle mitmeid kihte, nagu ikka esemetel on. Selle on kinkinud talle siis Jaakim Puhk, kes oli siis tööstuskoja juht ja Päts oli ka selle organisatsiooni looja. Nii et selline tänukink on loodud Max Roosma poolt. Max Roosma, keda võib pidada siis Eesti klassikunsti isaks ja meie uurijad on arvanud, et see siis on tegelikult tema esimene selline suurem teadaolev töö. Näitust aitasid teha Konstantin Pätsi perekond ja Shifara galerii. Näitus jääb Maarjamäe lossis avatuks kuni 3. märtsini. Algav nädal toob kaasa mitmeid Eesti Vabariigi 106. aastapäevale pühendatud üritusi. Nõmmelastele algas Vabariigi sünnipäeva tähistamine juba täna ja seda kahe tasuta kontserdiga Estonia kontserdisaalis, kus laval sai ja saab näha cellokvartetti Sea Jam ja legendaarset rahvalemmikut Ivo Linnat. Üks kontsert algas kell 17.00 ja teine kohe kell 19.30. Ka homme leiab mitmetest linnaosadest Eesti Vabariigi sünnipäevaks pühendatud kontserte ja koosviibimisi. Mustamäe huvikoolis algab homme kell 17.30 muusika, tantsu ja luulekava. 23. veebruaril astub Männi pargis lavale Justament ja 24. veebruaril Kultuurikeskuses Kaja saab kuulata Naiskoor Kaja ja Eesti meestelaulu seltsi Tallinna meeskoori esitlusi. Haaberstis pakub tegevuskeskuses muusikalist meelelahutust Juhan Uppin. Põhja-Tallinn tähistab Vabariigi aastapäeva samuti homme kell 14.00 koos Priit Taimla, Aadu Kirsi ja Jaan Kirsiga. Ja seda Põhja-Tallinna sotsiaalkeskuses. Ja nüüd räägime ilmast. Ilmataat on sel nädalal olnud armuline ja näitab ka Tallinnas järgnevateks päevadeks endiselt plus kraade. Kolmapäeval on pilvesilm. Puhub lõunakaare tuul 3-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur liigub aga juba plus kraadide poole ning jääb 0 ja plus 2 kraadi vahele. Sadu oodata ei ole. Neljapäeval on jätkuvalt pilvesilm. Hommikupoole võib esineda väheseid sademeid. Tuul puhub edelast kuni 4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 1 ja 3 kraadi vahele.
Reedel on endiselt pilvesilm. Päeval võib tulla ka vähest vihma. Tuul pöördub lõunasse ja puhub 5-7 meetrit sekundis. Sooja on 2-5 kraadi. Lootust andva ilmateatega kevade suunas täna ka lõpetame. Aitäh vaatamast! Tallinna uudiseid saate järele vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!